Бусулбачу стагана йоккха ял хуьлуш йолчу Ӏамалех цхьа Ӏамал ю, АллахӀа атта йинчун дукха чӀогӀа атта а йолуш. Къинхетаме комаьрша волчу АллахӀера йоккха комаьршо а ю иза. Ткъа иза хӀун ду хаьий хьуна? Дела хьахор ду-кх. Дела хьахор доккха ма ду массо а хӀуманел, АллахӀ ву массо а хӀуманел воккха. Шаьш цхьалха дисина хеташ, кийра тӀеткъуьйлуш цхьаболчу нахана син гатто хиларна бахьана дегнаш чӀагӀдалар ду. Цуьнан дарба Дела хьахор ду. Хьахаве хьайн Дела, хьой гӀаьттина волуш, хьой хиъна Ӏа чохь, хьой тевжина волуш. Цуьнга хьашт воцуш хила йиш юй хьан, дерриге а ниӀмат цуьнгара хилча, тӀаккха ахь хӀунда вицво и? Варелахь, хьо ма хилалахь и АллахӀ вицвина, цо бицбинчарех. Меттах баккха хьайн мотт, и цхьаъ варца, и вазварца, и хаставарца, и цӀанварца, дуьненахь ирсе хир ву хьо. Дахарехь тӀаьххьарлера дош: «Ла илахӀа иллаллахӀ» хилахь, ялсамане хир ю хьуна.